Chosen one, uba ungomnye waba bantu bazibiza i-late bloomers, late bloomer, aba bantu izinto emhlabeni zingakhange zihambe kakuhle empilweni yabo for many years, to a point that busogive up usithi hayi mina ezami izinto azilunga. Abantu babenezinto baphinde baziphinda bawe baphinde bavuke, wena kodwa oko wawuhintsiza uzama ukuphila. And also waze wafunda into bana, okay, let me focus on myself, let me focus on my physical self, on my mental self, on my spiritual self, and my emotional self, because ndiyohluleka yilento ye-financial prosperity ne-materials andide ndizifumane mna. So to a point that nawe wacinga fana ushiyekile ezintweni, because we live in a society where it has fronted into bana if you are not financially or materially successful, into zakho uwile awunaselokishini naphi yonke indawo ujongelwa phansi. Your worth is actually, you get to be undermined for forgetting that there's physical success, there's mental success, there's emotional success, and there's spiritual success. Khawusondele mntu asekhaya ke siyincokolele lento ke siyigwadle ndikuxelela ukuthi ingenaphi kule nyanga yekhala nale sacred wealth izayo. Masiye phambili bethunani, all along siphile kwixesha lokubana sijongelwe phansi ngoba asinazo ubunewunewu basemhlabeni, asinazo imaterials zasemhlabeni. The money that we had, i-change nje yobuthenga igrocery nento ezincinanana ezithile, sabe sine-family esithi noba sohambe emicimbini yawo ubone ukuthi ujongelwe phansi because awuzanga ngebenza, awuzanga ngemoto ezitshisayo. And now uzibuza ukuthi kanti mina ndenze njalo because you ufayithile empilweni. Abantwana bayeza university ubone kube stuck bade bafumana imisebenzi. Like you have done all the things that this world requires umuntu aphumelele, but when uyaxinga ungaba abantu bazawusokola kwalo msebenzi ngoku nesikolo, ungaba abantu yonke into yakho nje iyaxinga. It's because you are one of the people that are here to first succeed physically, mentally, emotionally, and spiritually. Wena udalelwe into bana ungacima fana i-value yakho it's only material or financial. I-value yakho uqala uyifumanisela happiness within, ungenazo ezazinto. Kukho abantu namhlanje that are losing ezo zinto, that didn't get this time to get to their mental, bafunde nge-mental state. They are losing their minds now. Bayaraka abantu, they are killing themselves benza izinto because they had an illusion yokubana i-finance and material you success kuphela, because we lived in a society that says that your worth is like this. People are starting to say baya downgrade, like classism. I-classism ebisiphila kuyo isifundisa ba keep performing. I-capitalism yasixelela into yobana keep performing. Classism yasixelela don't fall below. Uyayibona loo nto leyo. And then kusabana ishame ixeba, we lie and call it a choice. Bethunani siphilile kwixesha elifanana. And now thina ke ngoku zi-late bloomers, there's no such a thing as a late bloomer. There's no such a thing as a late bloomer. Everything work in its aligned time. What we've learned all these years is that, in fact, ubutyebi buphi, authenticity is wealth, and inner peace is the luxury, because that's what we got trained on. Ukuthi ba authentic, so feel worthless because awunazo izinto. Iba inner peace, even if awunazo izinto, you don't have to perform and do other things. Lizawufika aligned xesha lakho. So I'm here to say to you, you're aligned. You are in your divine alignment. Sacred wealth is being distributed this month. Ungachinchi, ungahendeki, uzame uperforma now, because you have fought for your life to be here. You have crawled before you walk wena. La training ungayigalela amanzi. Remember to be authentic. Remember not to perform. Remember umntu. Buyazi ubutyebi bethu nani bhuti. Tomorrow at 6 I'm live. Sizawuqhubeka sithethe izinto. Love and light family,
everything is working out for me. Apho nihamba khona kunyathela kukhokhela ukukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukukhanya. Everything works out for me. Peace out, family. Love and light. Delayed.